Korkanti Constituency APHLC Youth Wing at Pukasalarpon. Lakha Kripti Korkanti Constituency ke Parlo Tekelang Jumbor FD Arong Along APHLC Youth Wing at Pukasalar Amay Nipon. Gobin rong par pen kacapahin bupon amaya long sonju teron ahi pensi alhi pasin nipon lapen APHLC Youth Wing setami at Pukasalarpon. Nona kimi at Pukipek pon laki Gobin rong par Epaja long sontaro President Priti rong par P VP Edition Dogby General Secretary Trade Rong par Office Secretary lapen penangan at tumakan akaprek at Pukipek pon bangso at pukang bay amaya long alhiaman pen kacetong don laki APHLC Central Committee pen kacetong don laki Sarkiri Rongpar General Secretary Rajan Timung Finance Secretary Jameson Teran Legal Cell Secretary Hawarkhat LAC along VP Hemaritaro Korkanti Constituency along President Kongnat Kiling lapen penangan atau cetong donenti tiga langsung pen Munrambe Report Karbi Daily News. Youth Wings pini hala ka papleng ngai dim ana bang pini papleng kontulo arbu cedak kono athege non ki bang ji election ini tumla 2022 bang ke ini tumla council election bang MC election bang ini tum Korkanti constituency kan ini tum PHLC kan kece pahai dun beji council itu la bang swasta yang deng kono tapen ke damtang MP election kan lang namlo plodang te non MLA election hut an sedame ini tum vote ke plus lok lah ini tum ke tapen ke non MLA election ma pita me litum APHLC ki week kali masa me non bang litum athiong itu ming tangong lo tapi non prang ki bang jelang non la bang so 2022 election bang ke litum Korkanti constituency ban chenglok la constituency in kroya trok sta me litum APHLC ban parjab dunsi itu na kargeng lo autonomous council along MSC nitum cipahai dunji apan cipahai dun wekpo apan ke litum dak riso e jangan tum lapan ke dak okeng jangan tum ladak kami claim litum RCG pan claim ji apan ke Korkanti constituency hello isi pen ke kapap hina ya konstituensi lo karbing nong lo pen ke ladak non kongres ahot pen puno non BJP do bom hot pen puno setame ladak Korkanti konstituensi pan panung kuk chenam lapen ke non setame nang tum theglong ji la towar ka we to lang ka we to kujin mo we to pu pen chenglo pinier niam tame dokong ka pen lang lo so leng thor towar me seno bu theong le ili to kongres ning kan kre product chari alo lapen non BJP ning kan pho non ki jut hulo setame towar me sem theglong le nasi Korkanti konstituensi aphan ka chenek National Party tum kacenek lapen kelang remapot non la surihini reng korahini election bangke APHLC ben sila dak cepa hai pon pol lapen rat doan setame non aphiong APHLC bang ong so tum thelong lo lah